Музыка донъяһында Исмәғилов, Әхмәтов, Мортазиндар дәүере булды. Ә Иҙелбаевтар заманы ҡасан тыуыр тип уйлайһың? Ну, беҙҙең заман килеп етер әле, эшләһәк, Алла бирһә. Минең өсөн Аҡ йондоҙ ул вообще бер төркөм генә түгел, стиль жизни тип әйтеп була инде. Беҙҙең төркөмдә Азат ҡына йырламай, тағы кешеләр бар, кемдер үҙен табырға уйлай, яңы ниндәйҙер йүнәлештә эшләге килә, беҙгә килеп, ҡушылып беҙҙең белән эшләргә. Шул уҡ һорауға, Аҡ йондоҙҙа нисә кеше тип һораһалар, кем теләй, беҙҙең белән эшләй. Килдем, ҡыуҙым, тағы килдем. Мин юҡ тинем, сараһы ҡасан булырһың икән? Эй, һин һөйөү яраһы. Диңгеҙ, диңгеҙ, тулҡындарың килһен дә китеп торһон. Ҡаялар сабыр ғына һағынып көтөп торһон. Диңгеҙҙә лә сал тулҡындар ярҙы үбә лә китә. Ҡаялар шулай диңгеҙҙе мәңгегә һир итә. Диңгеҙ, диңгеҙ, тулҡындарың килһен дә китеп торһон. Ҡаялар сабыр ғына һағынып көтөп торһон. Һин килгәндә мин ҡалмаһам, ҡабат килмәҫ тә инем. Ғазапһыҙ ғына йәшәһәм, һөйөү тимәҫ тә инем. Диңгеҙ, диңгеҙ, тулҡындарың килһен дә китеп торһон. Ҡаялар сабыр ғына һағынып көтөп торһон. Диңгеҙ, диңгеҙ, тулҡындарың Ысын композитор йәшәйештең төрлө яҡтарын күңеле аша үткәреп, музыка ауаздары аша кешелеккә мөрәжәғәт итә. Бөгөн Башҡортостан сәнғәтендә яңы һулыш һиҙелә. Майҙанға йәштәр сыға. Ә был күренеш сәнғәтебеҙҙең заманса яңғырау табып, яңы музыкаль алымдар аша ҡабыныуы хаҡында һөйләй. Йәштәргә яңы ижади фекерҙәр, эҙләнеүҙәр хас. Беҙҙең бөгөнгө программабыҙҙың геройына ла киләсәктә тик уңыштар ғына теләйһе килә. Ғүмер юлың йондоҙло булһын, Урал. Башлайым. Камераны онотма. Быяҡ әйләнһең белән дә әйләнеп. Кил. Кил. Базы юғалды. Вот, хәҙер төшөрәм фокус. Төшөрмәйем тиһәң, опять баҫаһың шул кнопка менән, ҡыҙылны бармаҡ. Но пауза появляется. Воскресенье, 17 октября, на Первом. Беҙҙең был сығарылыш яңы йылға арналсаҡ, һәм был ниҙә программала күп кенә йәш йырсылар ҙа ҡатнашыуы көтөлә инде. Унда, мәҫәлән, Нәркәс Сиражетдинова, Эльмира Шәрәфетдинова һәм күп кенә тағы ла йәш йырсылар ҡатнашасаҡ. Мин интернатҡа барам Уфаға тине. Мин әйтәм, һин бит балам бәләкәстең дә бар, һин китһәң мин нишләйем икән? Юҡ, мин барам, уҡыйым. Шулай итеп үҙен һүҙен һүҙ итеп китте инде. Ул үҙе Тырышты инде үҙе. Әсәйемә ныҡ шулай итеп ҡулынан гел тотоп ҡына йөрөгән кеше инде ул. Нисек был өйрәнер икән Миңә тип ҡыйын уйлай. булыр ҙа бар, тием, юҡ, барам. Шунан бая ла әйттем бит инде, ҡалдырғас, теге директор сығып әйтте. Тормағыҙ инде, хәҙер малайлар беҙҙеке инде ҡайтағыҙ инде. Ҡайтмай тик торабыҙ. Ҡайтты килмәй инде, ҡалдырып китте килмәй. Теремек кенә, ҡуйы ҡара сәсле, ҡара күҙле бер малай үҙенән дә ҙурыраҡ тубасын күтәреп коридорҙан китеп бара ине. Һаумыһығыҙ, ағай, тип күрешеп китте. Бишенсе класстан икән ул уже. Үҙе ҡайтҡан, сөгөлдөрҙән арып, ҡайтып йоҡлап, Алтынсы класс. Бал итеп ятһам, аяғымдан табаным тырнай. Ултырып ҡараһам, йылдан тора. Атаҡ, нисек ҡайттың, кем менән ҡайттың? Үҙем ҡайттым, тим, менә шундай сүс бала булды инде. Сүс булды. Беҙҙән ҡусты ауылға ҡайтып китте тип ишеттем. Уҡып бөтөргәс тә. Мин уйлайым, хәҙер ул ҡыҙыу эш ваҡыты бит инде, бесән әҙерләү. Шунан һуң ноябрь алдында беҙҙең призыв башланған ине. Ул ваҡытта беҙҙең оркестрҙа хеҙмәт иткән Дамир Әүбәкәров һәм Фирғәт Сафуанов тубасылар, бик оҫта музыканттар. Мин яңа килеп, Фәрит Фатыхович, бына беҙҙең тубасы егет Вилдан Йомағужинды оркестрға алырға бик кәрәк ине, ти. Мин аны үҙем дә беләм. Килгәс тә ул үҙен бик етди, үҙенә ҡарата һәм иптәштәренә ҡарата талапсан егет итеп күрһәтте. Бөтөн репертуарҙы ул тиҙ яттан өйрәнеп, концерт репертуарында яҡшылап уйнап йөрөй торған ине. Һәм ярты йылда үтмәне, мин аны отделение командиры итеп тәғәйенләнем. Һәм ул үҙенең вазифаһына бик етди ҡарап, тырышып, үҙе генә түгел, ә иптәштәрен дә ярҙам итеп, хеҙмәттә әйбәт командир булған ине. Армияла ваҡытта бер тәүлек бирелгән увольнительныйға ул ауылға ҡайтып өлгөрә ине. Бер ваҡыт китеп барғанымда, ниҙә, Мәләүездә автовокзалда теге Өфө автобусына ултырайым тиһәм,